Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction an mir maache mat deem ganze Comic Thema bëssi weider. Also fir déi déi elo dee leschte gekuckt hunn, dee war zu The Flash an elo hu mer nach en Trailer zu Guardians of the Galaxy Volume 3. Genau. Falls dir iech wonnert, ech hu genau dat nämmlecht un, well et ass genau dono opgeholl ginn. Ech huelen iech d'Illusioun hei ewech. Ech huelen hei grad een nom aneren op an ech hu kee Bock d'Illusioun oprecht ze erhalen a mech all Kees aneschtes unzedinn. Jo, hunn ech scho gemaach, thematiséiere mer elo net. Bon, mir hu lo Guardians of the Galaxy Volume 3 erauskomm, alt och erëm als Teaser beim Super Bowl ugekënnegt ginn an ech kucke mer dat elo heiheem fir d'éischt Kéier un. Sinn erëm bësse spéit un mat deene Saachen, awer et war leider leider aneschters net machbar. Sou, kuerz zu der zu zu deenen zu deenen anere Guardians of the Galaxy Deeler, also zum een an zum zwee. Ech hunn déi ech hunn deen éischten hunn ech mega gär gehat, deen zweeten hunn ech schonn bëssen driwwer fonnt. Also dat war scho wou dat ganzt jo MCU-Thema fir mech schonn e bëssen ugefaangen huet ze kippen. Ech hunn en net schlecht fonnt, awer esou richteg krass hunn ech elo och net fonnt. Sou, MCU ass bei mir mëttlerweil esou ja ok, et ass kéint kéint besser sinn. Ech fannen dat ganzt kippt e bëssen an dat ganzt verléiert e bëssen un jo u Faszinatioun fir mech. Also no Endgame ass et fir mech eigentlech bal bis op puer Ausnamen just nach biergof gaang. Gutt, looss eis elo net ze laang pessimistesch hei schwätzen, mir fänken einfach direkt mol mam Trailer un an da kucke mer wat eis erwaart. Wahrscheinlech gutt Musek déi ech hei jo wäert mer wäert mer Youtuber wäert Youtuber meckeren. Egal, sollen se nëmme meckeren. Star-Lord, jo, déi kennen mer. Oh freck, Groot ass déck ginn. Oder breet? Na egal, kee Bodyshaming hei. De Groot ass méi ginn. Wäert anstänneg genat gi sinn. Dick. Oh please. He left out some important information, but that is the gist of it. Ja, et gëtt erëm e Film mat vill Sarkasmus. Ass eigentlech, hunn ech eigentlech näischt dogéint. Rëm gudder Musek, dat ass, also dat mengen ech hëlt ee Guardians of the Galaxy net ewech. Kuerz eng Kéier fir fir op dat Thema elo CGI ze kommen. Ech hat jo beim leschten zu The Flash hunn ech jo ganz vill iwwer CGI gemeckert. Hei muss een einfach soen, wat ech elo hei scho gesinn, dat gesäit eigentlech schonn alles besser aus. Also dat ass jo, also ech denke mol, datt dat elo kee richtege wäert sinn. Dat wäert jo mat Poppe gemaach gi sinn, awer deen deen do festgenagelt war. Awer schonn iwwerhaapt hei och dat do gesäit einfach besser aus. CGI einfach besser. Guck mal eng Kéier. Ja, gesäit einfach besser aus. Kanns du mer zielen, wat du wëlls. Ja, CGI gesäit besser aus. Kanns mer soen, wat s de wëlls. Ja, e puer cool, cool, cool Szenen dran. Awer bis elo nach näischt, wat een sou catcht. Ja. Just never noticed how black your eyes were. They were replaced by my father as a method of torture. He he picked oh, schéin. pretty set. Okay. Leider sinn ech hei och lo net sou begeeschtert, well ech fannen den Trailer ass zimmlech näischtsoend. De fënnefte fënnefte kënnt en, also bon, dann nach besser en näischt-aussoenden Trailer an e gudde Film. Ass mer honnertmol léiwer, awer da och elo näischt wat esou richteg, wat esou richteg catcht, also näischt iergendwéi, iergendwéi huet ee guer kee Plang wat, ëm wat et gläich am Film soll goen, iergendwéi si just puer cool Szenen uneneegereit. Ech fannen en, jo, halt wéi gesot relativ näischt aussoendes, einfach puer Charakteren draballeren déi déi d'Leit da sollen jo an de Kino locken. De Groot geet jo meeschtens duer, fir dass fir dass et da scho gutt ukënnt. Ja, okay, bah loosse mer eis iwwerraschen. Ech hat geduet, ech géing lo, ech hätt lo hei méi dozou ze soen. Optesch ass en op jidde Fall mol besser wéi den wéi The Flash, awer si hu kee Michael Michael Keaton. Dat ass fir mech schonn e Minuspunkt. Bon. Jo, ah, dat do gesäit gutt aus. Gesäit gutt aus. Gesäit witzeg aus, wéi se do hopsen. Top. Deen een hannen, deen verhopst sech, dee spréngt da ganz komesch. Ja. Ja, ech hoff, ech hoffen, ech hoffen, dat gëtt net esou en mm, klamaukescht Gagfest wéi dee leschten Thor war. Ech hoffen net, mee ech fäerte ganz, et geet an déi Richtung, well et am, am beschten ukënnt, well et am beschten ukënnt an dat ass esou. Haa, Disney mengt grad op der richteger Spuer ze sinn, mee fir mech op jidde Fall net. Fir mech op jidde Fall net. D'Zuele ginn hinnen awer meeschtens Recht, dommerweis. Dommerweis verkafen se ëmmer vill. Bon, rëm e pessimisteschen Ofschloss vu menger Säit. Erzielt mer gäre wat dir vum Trailer haalt an jo, wat wat dir insgesamt elo grad vum MCU haalt, ob dir nach déck begeeschtert sidd, wat Wat elo mega gutt war, wat ech iergendwéi als schlecht markéiert hunn, dat kënnt der mir da gäre matdeelen. An jo, dann denken ech, gesi mer eis bei der nächst Kéier erëm bei der nächster Trailer Reaction. Ciao!